Kä dɔ̱ŋ ci ciɛ muɔɔr ri te piny kɛ ji̱ kɛɛl guɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱ŋ ci ciɛ kɛn ji̱ dee luäŋ kɛ tuɛt. A jɛ luɔt unity kä mɛ ku kɔn rɔ̱da la mat kɛ jɛ ɣöö banɛ tekɛ unity mi jɛ jɔɔc i̱ tëë mi ci tuɔɔk. Ŋa̱c jɛ ci ri̱wdan bä cikɛ dual bä kɛ ta̱a̱n la jɔɔc i̱ la ŋɔakɛ ruɔl kɛ kɛ kui̱ rikä. Kä bɛ bɛ te tha̱a̱ŋ nath bi wä luɔc ni ro̱o̱diɛn thi̱n ɛ ɣöö bi kɛn kɛ wä use ɛ la nyɛ riäŋädiɛn. Ɛn ɛmɔ bä cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jakä ja̱ dual. Kä ɣöö ci raan rɔɔdɛ bi la̱th kä mi ci bi wä pɛn kä mɛn kua duɔl lɛ thiec kɛ jɛ. Ci bi give up ni kɔn kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ci duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Banɛ continue kɛ mi luäk kɔn. Bi Kuoth kɔn la jiɛc ram mi gɔaa. Mi bi lat ɛmɔ bi jɛ wä lat. Yɛn ji̱ Africa ti la ŋɔak ɛ la̱th kɛ tet kädun. Ɛ cieen ɛmɛ lɛ yɛ raan ɛ wi̱i̱ anɔŋ rɔɔdɛ mɔ. Nyin li̱eth ti ciek ɛ nyin li̱eth ɛ ti̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu luɔc thi̱n bi jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ lia̱a̱. Tuɔl kɛ ŋɔak ɛ jɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ riɛdi. Ya mi wi̱i̱ ɛ jek ci riaŋdu cɛ ku ben kɛ kɔɔr kä mi ci kɛn ɛmɛ. Ya bi lia̱a̱ jɔɔc i̱ lat kɛ mɛ bɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ ɛ ri̱t ɛ ji̱. Ya cäŋ bikɛ cam ala wä tɛth lɔcdu kɛ movement ɛmɛ. Later on ci ŋɔak bi wä gɔw ɛlɔ̱ŋ. Raan ci rɔɔdɛ no̱o̱ŋ lam kɛ mi jiäk mi cɛ kɛn ɛmɛ. Ya ɛn ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ wä ba kä live kɛ jɛ wä bä ben update ni kɔn wä yɛ ca program ca pi ca jɛ ka̱m raar. Kä WhatsApp la wä ca contribution ca jɛ tuŋ ni thiaŋ. Ni nathin ɛnɔ kä ŋot ɛ kuɛ continue. Mɛni kɛn yɛn ɛ din jɔɔc i̱ la individual thuk dueli. Mi tëëkɛ mi ca tuɔk thuk duelun, please cu jɛ ignore. Mani ti dutin. Kɛ mɛ ca tuɔk ni bɔ la wee ci gaat Nuɛri ro̱diɛn mat kɛ jɛ bɔ. Ŋuɔni bɔ kɛ mi länh ti du länh jɛ thin. Ɛnɔ. Canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ guil. Canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ guil. But cikɛ lat mi di̱i̱t ni jɛn mi gɔaa lo̱ŋ kɛ wee ca wä Kuoth cuŋä. Ɛ la Kuoth cuŋä la jiakä mi cuɔ̱ndu. Kɛn kɔn a go̱rɛ wä kɛ kɔn i̱ dee nyieny kɛ na kɛ 2025. But ca kuɔk thi̱n kɛ jɛn kuɔk thi̱n ɛn ci kɔn a ŋa̱c i̱ ca kuɔk thi̱n kɛ jɛ. So ɛn ɛ dhual kua woc ɛ la lar kɛ ɛ dhual kua woc. Kɔn nɛ dee la ji̱ luaak Kuoth, I know la nɛ lat kɛ i̱ do̱r i̱ yak ɛ jɛ kɛ ciöt yuɔth malä kiɛ gat diaal ɛ Nuɛri tin ci wä luaak Kuoth. Ka̱n kam ni jɛ ko̱r. Mi ca ka bɛ tɛth ram bi lar i̱ gat luaak Kuɔth diaal i̱ ka ciëni cikɛ na pal ko̱r. No. Kɛn ni kɛn ko̱r ni kɛn ni kɛn raar. Ɛnɔ. Kɛ ŋuan i̱ wec kä kɛ ŋuan i̱ döör. Dee kɛn pal, dee kɛn Kuoth, dee kɛn a pal kä ŋot ɛ bä. Mi ci duɔɔk ben a la ko̱r dee kɛn a tɛɛr. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ mëëdan mëë yakɛ ji̱ Juuc kiɛ ji̱ Ithɛrɛl. Ɛ do̱r ɛ nyieeny kɛ kɛɛl a ji̱ Pɛlɛthɛth. Kɛn kɛ pal ɣɔɔ i̱ nɛ baba näk ɛ nɛ ji̱ Kuɔth. They fight for their right. Kä ci Kuoth cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Even today, kɛ kɔn nɛy di ci Kuoth, ci lɔcdan ci kɔn a kam Kuoth. But mi ci jɔɔc i̱ yak kɛ kɔn, ya dee Kuoth dee a cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Mɛni mi ci di̱t i̱ jɔɔc i̱ ca rial i̱ bä ji̱ kui̱c i̱ mi dee kɛ self power mi dee kɛn amɛ lat kä kɔn. Ya, cikɛ mɛ jɔɔc ɛmɔ ni täämɛ power yɛn kɛn ani jɔɔc kä bi ku lik ni kɛn inɔ. Bi ku lik ni kɛn inɔ ci kɛn bi wa kɛ ciöt Jesus ci kɛn bi wa. Ya, kɛn mi ci di̱t tëë dhiet kɛn akɛ kɛ mɛni ɣöö tëëkɛ thor biɛli ti dee ci ca lo̱o̱t ni kä wi̱i̱ cɔal i̱ di̱i̱m ɛmɔ. Bi kɛn diaal fail, bikɛ break down kɛn kaarikiɛn ɛmɛn ɛmɛcnikiɛn kɛ ciöt Jesus. Ya, thilɛ duer i̱ canɛ lat kä kɛ. Ya, kä thilɛ bi canɛ dui̱r kä kɛ. But ci kɛn ɛ kuɔk thi̱n. Ci kɛn ɛ kuɔk thi̱n ala ɣöö cikɛ ro̱diɛn kulɛ lɛl cikɛ mëëdan mëë ti nɛy dee wec. Mi tëë dho̱l i̱ pua̱t kɛ lo̱ŋ la cuc ɛ lo̱ŋ kɛ dhɔl i̱ kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ. Mi ci dho̱l cɛ ji̱ puɔ̱t la ya lɛ la ya cieŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ci kɛn ɛ kulɛ jiäk ɔ la ɣöö cɛ rɛ mëë. Cikɛ ru jiäk nɛy di kɛn kɛ puɔ̱t la ɣöö they can do whatever they want. Ya, ɛn ni kɛ kui̱c ɛmɔni ɛ Kuoth a cuŋ kɛɛl kɛ kɔn, ɛmɛni kumɛ mɛ la go̱o̱ri dɔ̱ŋ dee wee rom kɛ kɔn. Ya, bɛ jɛ, bɛ lɔcdiɛn bɛ jɛ tuac. Bikɛ cuɔ̱ŋdan ɛ jɔɔc ɛ ca kuɔk thi̱n bi kɛn ɛ nɛn. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ni liak a te Kuoth, ɛ Kuothdan a ŋot cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kɔn i̱ diaal ɛ la ji̱ luaak Kuɔth canɛ continue kɛ pal. Ya, tɛr ko̱ru rɛy palädu. Ya, kä ŋot ɛ tɛr ko̱ru kä front line. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä yɛ tɛth, let continue supporting our family back home. Ci ni kɛ mɛn cä lan ɛ wen. Ba kä live kɛ bä kɔn ben update kɛ kui̱ luäk kɛ mɛ cä lat pan ɣöö dee jiɛc nhial ɛ Nuɛr community. Tin kulɛ jɔɔc i̱ te nhiamdan diaal ɛnɔnɔ. Cɛ jɔɔc i̱ kɛn rɔɔdɛ ni lat kä thilɛ gua̱a̱th bɛr mi ba ɣɔn i̱ ba lip i̱ ko̱ bi action ɛmɔ cɛ ben i̱ bɛ ben. Kä mi dɔ̱ŋ ka lätdɛ bä kä dɔ̱ŋ ka lätdɛ ko̱ dɔ̱ŋ tekɛ kɛ pek naath ti dɔ̱ŋ lɛt kɛ kɛ. Dɔ̱ŋ ken i̱ diaal i̱ cop rɛydɛ ka̱n ani liŋ. But puɔ̱n ɛn ci lar ɣöö yes i̱ ci na bi lɛ liɛp for that long. Ca lat ca jɛ tuk WhatsApp number bi jɛ lar. Yɛn ni ti wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn cikɛ ji̱ Australia. Amäni ji̱ Europe yɛ nɛn nyiman ani nyan thɔr. Yɛ tuɔk a latdun guɔ̱mi. Ɛn a tuɔk a latdun guɔ̱mi. Muɔcɛ rudun kɛ page guɔ̱mi banɛ communicate kɛ how duɔ̱pɛn ba ŋɔak ba kɛ jek kɛ kɛ. Ti ba gaat kɔn ba kɛ wä lor kɛ. Rɛy köörä tekɛ thi̱n. Yakɛ kui̱c ɛmɔni ɛ jɛn mɛn ba kä live kɛ jɛ ɣöö bi WhatsApp number bi jɛ ŋun ba jɛ wä man kɛ jɛn group ɛmɔ. Ɛnɔ kä bi ji̱n a ram mi ŋa̱ckɛ bä ca bi bam ni nɛy diaal rɛc bi ji̱n a ram mi ŋa̱ckɛ mi ci WhatsApp number ci jɛ ŋun bä. Bakɛ ji̱ contact kɛ nhiam mi ji̱ ram mi ca number ŋi̱c. Ba ji̱ kɔn contact kɛ nhiam mi ɣöö ji̱n ŋa. Ko kɛn juɔ̱ɔ̱r bä dee kɛ ro̱diɛn ni liam rɛy page bä ɣöö. Bia ram mi go̱o̱r ɣöö bi contribution bɛ thil wal dɔ̱ŋ ben ji̱n ko bi ben observe ni mɛ lɛ rɔɔdɛ. Rɛy group bä. Wä kɔn a gua ci kɛn a wä ni dee kɛn a luɔc thin. But gɔw kɔn ya bia wä jɛ nɛ mɛn tɛ ɛn bi wä ku wiɛ ni wä jɔ wä gilɔ mi ci ko̱r ŋuɔk thuɔk thin a tɛ. Cɛ mɔn bä ti ŋuan nyɔk a ben ja naŋkɛ. They try to take their land back. Kä now cikɛ lost ni more. Land mi thilɛ land mi ca mac kä kɛ Gambɛlɛ land. Guändɔɔnɛ nɛɛni diaal. Ci land bär. But gua̱n jiäkni mɛn cikɛ kuɔk mi jiääk. Ya. Diɛw jɛ ka wurä kɛ gua̱n jiäkni diɛn kɛɛl. Kä bi ku wiee ni wä jɛ wä gil ɛmɛ ci nɛmɛ kuɔk thi̱n kä ci kɛn a luäk. Ci yio̱w kɛ bath kɛ yio̱w tin pɛy kɛ kɛ. Ni mi ci ram ɛ näk kä ba ji̱ pɛy kɛ yio̱w danɛ. Ya, ca wä rial ɛ jɛn gua̱n jiäkni mɛ nhiam. Kä rial ɛ jɛn tuk dui̱rɛ mɛ nhiam. Ya, ci yio̱w cɛ kɛ bath kä wä jiök ɛ kɛ yio̱w tini, yio̱w tini, yio̱w tini, yio̱w tini. Mi wi̱i̱ nɛmɛ wä lɛt kä Nuääri bä ji̱ pɛy. La ci ku la Muslim ni ti na Christian ni wä mi ci Christian ni na kä ba yio̱w moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Ya, a ku wä lɔcdiɛn. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛn ni ɛ liak a te kuth, ci bi nɛn kɛ news ni lɔŋ, but wä kɔn ɛ gɔw ɛlɔŋ, rɛy muɔ̱n kä Gambɛlɛ kɛɛliw. Area rɔ tin ci ro̱ŋ thi̱n, ya, we good. Ci yiëë ti ŋuan bä cikɛ jiɛɛn, but gɔw kɔn. Jɛn ɛ la tuɔɔk mi cɛ ro̱ŋ. Ya, kɛ kui̱c ɛmɔ ni ɛ liak a te kuth bä rɔ ku wec kä live. Jɛn ɛmɔ bä kɛ ɣän banɛ jɛ ku share bä kɛ bi nɛ kɔn ɛn jɔɔc i̱ go̱o̱r a luäk. Dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱th ti bi luäk dukɛ jɛ. Ya, bɛ page ɛmɛ bɛ jɛ, bɛ live ɛmɛ bɛ jɛ wä jek. Ɛn ɣöö let come together. Kɛ kɔn number i̱ di̱i̱t, ci kɔn number i̱ di̱i̱t dhɔriɛn yak. Kɛ kui̱ kɛ thil kä ɣöö thilɛ mi käm kɔn ɛnɛ kɔn. Ca kɔn dee yak ɛ jɛn dhɔr ɛ tɔt ɛmɔ ni te dan di̱i̱t ɛlɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ni liak ti Kuoth bɛ rɔɔdä ku wec kä live. Go̱o̱r nɛy puɔ number ikun. Yɛn nɛy ti ŋäc nɛy kɛ. Ɛn amäni ram ɛ dɔ̱ŋ ci raan ɛ ŋäc ɛ bä. Kä nhɔk lɔcdu ɛ dee i̱ luäk kä jɛ luäk ɛ lɛ rɔɔdɛ mäni luäk ɛ go̱o̱r kɛ mäni. Ɛn ni no̱o̱n puɔ̱ndu. Mi ci nyɛ dhɔl i̱ taŋ ci jɛ jek bä. Di jɛ kam puɔ̱n number mi ji̱ ram mi te kä Minnesota di jɛ kam puɔ̱n.